Hello guys, how are you doing? This is Ezeagui TV. Yeah, today I say make I talk about sports, sports, sports. You know, today Arsenal will be playing Bayern Munich for Emirates tonight, and it's going to be an interesting football. Everybody knows say e don tey Arsenal don dey go through a lot for the hand of Bayern Munich. Arsenal and Bayern Munich don meet many, many times, at least 12 times. And Bayern Munich win seven, Arsenal win three with two draws. And the last four times wey we meet, the last four times wey Arsenal and Bayern Munich play home and away, Bayern Munich win Arsenal three, Arsenal won one, Arsenal win them 2-0. While the rest remaining three games, they play Arsenal 5-1, 5-1. At least the last time wey we meet, they play us 10-2 by aggregate. E don tey wey Bayern Munich don dey mess up Arsenal in a bad way to the extent that shame begin dey catch us for Champions League. Now, in fact, we tell ourselves say we never reach to dey play Champions League again. So make we go inside, make we go reshuffle ourselves, return in a bigger way. And that time wey Bayern Munich play us this game, na Arsene Wenger be Arsenal coach. So now, I believe say Arsenal now don go in, at least learn from their mistake, learn more tactics, and with the help of Arteta, I believe say Arsenal coming back with a full revenge. And I believe say the way wey Arsenal wan take revenge to Bayern Munich now, in fact, Bayern no go like the way Arsenal go take play them ball. I believe so. So today, Bayern Munich go come Emirates Stadium with no fan because UEFA ban their fans from the last match wey dem play because of after the match, chaos wey happen for the stadium, firecrackers, everything wey the fans do destroy a lot of things. So FIFA come ban them for one match, which is against Arsenal game. The fans no go come. Only Arsenal fans go full Emirates today. In fact, I hope say Bayern go fit withstand the pressure wey Arsenal go give them, even the fans sef. I hope say dem go fit withstand am. Okay, guys, today is a special game for Arsenal because everybody dey pray, dey wish Arsenal success. In fact, people wan make Arsenal win this game or win this trophy or this tournament because of e don tey wey Arsenal don lift trophy. E don tey wey Arsenal don win Premier League. E don tey Arsenal never win Champions League before. So I just hope say na the opportunity wey Arsenal go get this season be this. So, as I was saying, Arsenal will be playing Bayern Munich, and looking at Arsenal full squad or the team, man, e dey give joy to see say all the whole players for Arsenal team, everybody dey available. Even Jurrien Timber, wey be say na him be only person wey remain for injury, now don return. He follow dem train yesterday. So the house full with all the players. In fact, Arteta, I believe say selection go dey give am headache. Selection go give that man headache. So Arteta make he take him time, shuffle him team, make he make sure say he play players the position wey dem suppose to play, especially Gabriel Martinelli and Saka. These two guys need to start. Make he bench Gabriel Jesus for this wing or Trossard. Start Martinelli and Saka. If you say you go put Havertz or Jesus for front, no problem. But make sure say for that midfield, make Odegaard, Declan Rice, either Partey or Jorginho. Anybody can start that position. I believe say Arsenal team dey very, very okay to go for this game. While for defense, we get Ben White, we get Saliba, we get Gabriel, and if you say you go use Kigwo or if you say you go use Tomiyasu inside these two, because I no wan make this guy play today's game, Zinchenko, because this guy fit penetrate from Zinchenko position. Zinchenko no good for defense, so make we use Kigwo or Tomiyasu inside these two guys go better for that left back. So guys, I say make I remind una say tonight Arsenal dey play Bayern Munich, and it's going to be an interesting game because of say 65,000 fans na im go full that stadium tonight, and all of them go be Arsenal fans because of Bayern Munich fans no go come, dem no go join today, dem go watch from their German side, na there dem go from dey watch am, dem no go come England come watch the game live. So make Arsenal use this opportunity, oppress, fight, win this game. So if we go enter, we go go Arena Stadium for German. Make we go follow them battle am there. We get what it takes to win this game. We get what it takes to win this tournament. Arsenal dey in a good hand. So far, Arteta dey pilot this team. Arteta is handling this team very, very well. If you look at the Premier League too, Arsenal are doing very, very fine. Thank God say Liverpool draw the game against Manchester United. Arsenal now dey top the league with goals. So if Arsenal go fit put more effort, more strength, more energy to win all their matches, Arsenal go win the trophy. The game now dey Arsenal hand now, because this is what we have been praying for, make Liverpool fit drop points so that Arsenal go dey on top. Now they don drop the points, Arsenal have the ability now to win this trophy. Okay, guys, na wetin I just say make I just talk. I no wan do too much video because tonight I go still come back, come talk about first 11, talk about wetin, how the game go go, like how the game go be before the game starts. I dey predict my first 11 as Raya, Ben White, Saliba, Gabriel Magalhaes, Kigwo or Tomiyasu, Jorginho or Partey, Declan Rice, Odegaard, Martinelli, Saka, and either Havertz or Gabriel Jesus. So na im my selection for today's game. So I just hope say this game will go very well, and I wish Arsenal success. Come on, guys. Come on, Gunners. Gunners for life. I love you guys. One love. Please, guys, share this video for me and follow my Facebook page and YouTube channel, Ezeagu Blog. Thank you and God bless you. Ciao.